Mai te mau matahiti atoʻa ʻia tupu anaʻe te mau ʻōroʻa, e mea au iho ana te taʻata e haʻapaʻaʻina i te ʻahitiri, mā te ʻore e haʻapaʻo i te mataʻu o te mau ʻānimara. Mai te Noera, tē hoʻohia ra te mau ʻahitiri, tē hoʻo te mau rāveʻa reira i te hoani i te faʻaʻohiparaʻa mā te ʻore e haʻamoʻehia i te mau ʻānimara e mataʻu nei, tā tātou e hiʻo mai i teie pō i roto i tā tātou veʻa Tahiti. Mai Punaʻauia, ʻia haere atoʻa tātou i te pūrau maire, te tuatāpaparaʻa a te mau mero i teie nei ʻōpuaraʻa mai roto mai tō te hau fenua i te faʻaʻīraʻa i teie nei ʻāfata, maoti atoʻa te mau tute ʻāfata autaeaʻeraʻa. Tā tātou ʻāpī tūʻaro, te motoraʻa i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa e ravehia ra i teie nei ʻaito nō Farāni nō te motora Mataiotua, pāhoa ra te feiā ʻāpī, mai roto mai i te mau aroā. Nā poro e haʻafāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana pae nei, 27 nō teie ʻāvaʻe Tītema. ʻIritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, maoti rā, teie hoʻi rururaʻa mai inanahi nei, teie mahana nei, i roto i teie nei pūrau maire, te mau mero o tei tuatāpapa na, i niʻa i te mau ture fenua, i te mau ʻōpuaraʻa hoʻi ra mai roto mai tō te hau fenua, nāhea i te faʻaʻī i teie nei ʻāfata o te autaeaʻeraʻa, maoti hoʻi ia te mau tute, e ʻite mai ra tātou te tūʻati ʻore o teie mau mero, i niʻa i te ʻōpuaraʻa mai roto mai teie nei faʻatereraʻa fenua haʻapāpūraʻa hau roa atu, Sam Teinaʻore. Parce que c'est déjà très taxé au niveau des impôts et taxes, donc soumettre ça en cotisation sociale en plus, ça, effectivement, je peux comprendre la frustration, la crispation des chefs d'entreprise. Donc on va essayer de rediscuter ces points-là avec le ministre Mercadal. Tē ʻōtohe nei te faʻatere hau nō te tereraʻa faufaʻa i niʻa i te ʻōpuaraʻa nō te faʻatuteraʻa i te tuhaʻa moni e ʻaufau nei te tahi mau taiete i tō rātou mau ʻona. Tē ʻōpua atoʻa nei te faʻatereraʻa hau fenua, e haʻamaraʻa te faʻatuteraʻa i te feiā e faʻatārahu nei hōʻē nohoraʻa, mai te 15%, tē ʻōpua nei e haʻamaraʻa i te faito 24%, ʻaita roa atu te mau fatu taiete māuruuru ra, ʻua faʻaʻite tō rātou manaʻo pātoʻi i te faʻatere hau Warren Dexter, i parau ia rātou e haere ʻōna e fārerei i te faʻatere hau nō te ea, nō te tuatāpapa faʻahou te mau tauiuiraʻa e ferurihia i te pae o te ʻāfata turutaʻa tae noa atu i te tauiuiraʻa i te mau tute. Nous, nous demandons à ce qu'on soit exonéré. Tē ani nei mātou ʻia ʻore e faʻatute i te feiā e fānaʻo nei i te tahi tuhaʻa moni i raro mai i te 550 tōtiri farāne i te ʻāvaʻe, ʻaita mātou e tuʻu. I tōʻu manaʻo, ʻaita paha te faʻatere hau i rave i te ʻohipa i roto i te mau taiete e ʻere nā te hau fenua. ʻAita roa atu, rave mai tātou i te hōʻē taʻata i rave i te ʻohipa 40 matahiti i te maoro, e ʻua haʻaputu ʻōna i te moni nō te ʻaufau i te hōʻē nohoraʻa, nō te faʻatārahuraʻa ʻia fānaʻo i te tahi tuhaʻa moni nō te tauturu i tōna oraraʻa. ʻUa rave ʻōna i te ʻohipa e tē fānaʻo nei ʻoia i te tahi tuhaʻa moni hau. Tauatini taʻata i te fenua nei e ora ra mai teie te huru. E teie mahana, tē ani nei te faʻatereraʻa hau fenua e faʻatute ia rātou i te faito 10% o teie tuhaʻa moni tā rātou e fānaʻo nei. Hau atu te reira, tē ʻōpua nei te faʻatereraʻa hau fenua e rave 9000 taʻata nō te ʻāfata autaeaʻeraʻa, nō te faʻaō ia rātou i roto i te ʻāfata o te feiā e ʻaita e moni ʻāvaʻe pāpū. Tē faʻahaʻamanaʻo nei au ia ʻoutou, te ʻāfaraʻa o te feiā nō te ʻāfata o te feiā e ʻaita e moni ʻāvaʻe pāpū, i raro mai ia rātou i te 100 000 farāne, te moni tā rātou e fānaʻo i te ʻāvaʻe tātaʻitahi. Construit avec le ministre de la Santé. Il a été présenté aux partenaires sociaux. I te 9 nō tēnuare, e hōroʻa te piha rau maire i tōna manaʻo i niʻa i teie mau ʻōpuaraʻa, i te reo o Christophe Pley, e pātoʻi rātou i te mau ʻōpuaraʻa a te faʻatereraʻa hau fenua, i niʻa i te parau nō te tauiuiraʻa i te faʻatuteraʻa. Mai te peu e ʻaita te faʻatereraʻa fenua e auraro i te manaʻo a te piha rau maire, ʻua faʻaʻite te mau mero ʻaupūpū fatu taiete, e taʻahi rātou i mua i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, nō te faʻaʻite i tō rātou manaʻo māuruuru ʻore. Rā mai nō te pū Matutu Tiʻarau e matauʻi o te fenua nei, taui tā tātou nei tumu parau, te Noera ʻaore rā te matahiti ʻāpī, ʻaita atoʻa e moʻehia te mau ʻahitiri nā tātou mai roto mai te mau ʻutuāfare e faʻataʻa nei te tahi faufaʻa moni, 2000, haere roa i te 200 000 farāni pātitifa, i niʻa noa i te fānaʻoraʻa mai, e te hoʻoraʻa mai i teie nei mau mauhaʻa, ʻati aʻe te fenua Tahiti nei, teie feiā e hoʻo ra, ʻāmui i tā rātou mau fare ʻie nō te hoʻoraʻa i te mau ʻahitiri, fārereihia atu rātou i te pāpaʻi nei terā mai. Alors si tu veux t'amuser un peu, t'en mets un là-bas, t'en mets un là-bas. Nō matara noa atu ra te hoʻohoʻoraʻa a Stéphane i te poʻipoʻi mahana pae nei. 51 000 farāni pātitifa te moni o tei ō mai, nā roto i te hoʻoraʻa o te mau ʻahitiri. Stéphane, tei faʻaineine-atoʻa-hia nō te faʻaʻohiparaʻa i te ahi tiri. Il faut savoir que le feu d'artifice. E mea ataata roa te ahi tiri, e tītauhia ʻeiaha e tāpeʻa rima noa, tāʻu tuhaʻa e ʻere ʻo te hoʻo-noa-raʻa i tāʻu mau ahi tiri, tīrārā atu ai. ʻAita roa atu, ʻaita vau e hinaʻaro ʻia fifi te taʻata, ʻaita vau e hinaʻaro i te pō matahiti i te fare maʻi rātou, i te mau matahiti atoʻa e parau noa vau ia rātou, e ara, e haʻapaʻo maitaʻi ʻia tūtuʻi ʻoutou i te ahi tiri, ʻia tuʻu i te hōʻē vāhi pāpū, tāʻu poroʻi e ara, teie rā, tē vai ra ihoā te faʻaroʻo, tē vai atoʻa ra eʻita roa atu. Parau tūʻite, mau-atoʻa-hia ra e Angelo, hau i te 10 matahiti te hoʻoraʻa i te mau ahi tiri, nā te hōʻē fatu ʻohipa, teie tāna ʻimiraʻa faufaʻa. E i teie mahana, ʻaita e vāhi, ʻaita rātou e anihia. Grâce à ce diplôme, on peut, nous, démarcher et pouvoir tirer. Nā roto i teie haʻapiʻiraʻa e pae mahana o tā mātou i ora na, ʻia hinaʻarohia mātou i roto i te mau ʻōroʻa a te mau taiete, e ʻaore rā e vāhi nō te tuʻuraʻa e te haʻapiʻiraʻa o te mau ahi tiri. E nehenehe mātou e rave, e mai teie poʻipoʻi nei tē haere mai nei te taʻata e hoʻo, ʻaita e mea tere maitaʻi. Nō te ʻutuāfare, pupu e mau hoa, tē faʻataʻa nei te moni nō te hoʻoraʻa mai i te mau ahi tiri, hōʻē noa taime i te matahiti, ʻia tae hoʻi ra i te mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti. E mai te mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti atoʻa ʻia paʻaʻina anaʻe te mau ahi tiri, ʻua ʻite tātou, e mataʻu e riʻariʻa hoʻi ia tā tātou mau ʻanimara mai te mau ʻūrī, te tahi o te mau rāveʻa te ʻōpaniraʻa ia rātou i roto i te fare, ʻaore rā, haere roa e hiʻo i te taote ʻanimara nō te hōʻē hōroʻaraʻa i te rāʻau huero, faʻataʻotoraʻa i te mau ʻanimara, tahi manumanu tahi o Thomas Chabrol e faʻataʻa mai ia tātou. ʻIa tae anaʻe i te ʻōroʻa pō matahiti ʻāpī, ʻia paʻaʻina anaʻe mai te ahi tiri i roto i te raʻi, e au iho ā nō te mata ʻia hiʻo. Tā te taʻata ra e ʻore nei e haʻapaʻo, ʻoia te mataʻu rahi o te mau ʻūrī. Inaha, e rave rahi mau ʻutuāfare tei haʻapāpū, e ʻia paʻaʻina anaʻe mai teie ahi tiri, e horo pūpara te ʻūrī e tāpuni nō tōna mehameha i teie paʻaʻina. Bah, nous, on a décidé de rester à la maison avec lui, vu que c'est sa première expérience. ʻUa faʻaoti mātou e faʻaea te fare, ʻia ʻore ʻoia e mataʻu i mua i te paʻaʻinaraʻa o te ahi tiri, iāʻu ra e hiʻo, e tupu maitaʻi teie ʻohipa, te tumu, mea piri roa ʻōna ia māua. Je l'enferme à la maison parce que une feuille qui passe, elle a peur. E ʻōpani vau iāna i te fare. Mataʻu iti rahi tōna i te ʻāhehē o te mau rauʻere. E tāpiri noa mātou i te mau ʻōpani, tae noa atu i te mau māramarama. C'est vrai qu'elle a peur, mais de toute façon. Parau mau, mataʻu iho ā ʻōna, terā rā ʻaita e rāveʻa. Faʻaea i pīhaʻi iho mā te tāmarū i tōna mehameha. E mai te mau matahiti atoʻa, e tāpapa teie mau ʻutuāfare i te hōʻē taote ʻanimara. Inaha te rahiraʻa o te taime, e hōroʻa te taote i te hōʻē rāʻau huero ʻo tei parauhia Calmivet. E te reira nō te faʻataʻoto i te ʻūrī, tā te taote ra i faʻataʻa mai tei hau i te maitaʻi, ʻia ʻōpanihia te ʻāua, te mau ʻōpani o te fare, e te mau māramarama. La problématique, c'est la peur et que. Te rahiraʻa o te taime te parau ia o te mataʻu. Mea ʻino roa atu mai te mea ʻaita te ʻāua i ʻōpanihia. Mehameha anaʻe hōʻē ʻūrī, nehenehe tāna e hohoni i te taʻata. Te rāveʻa, e ʻōpani iāna i te fare, e te faʻaearaʻa i pīhaʻi iho iāna. ʻIa faʻaau-anaʻe-hia hōʻē ʻūrī e ʻōvere nei nā roto i te mau aroā, e ʻaita tōna e fatu i teie mau ʻūrī tei faʻatumuhia i roto i te hōʻē ʻāua fare, e mataʻu aʻe ia te mau ʻūrī piri fare i te mau ʻūrī e ʻaita tō rātou e fatu. ʻIa paʻaʻina anaʻe mai ra te ahi tiri, e horo iho ā rātou. Te rāveʻa e vai nei, te tāmarūraʻa ia i te mau ʻūrī mā te ʻōpani i te fare. Terā mai, nō tā tātou mau ʻanimara hau, ʻa nuʻu atu ai tā tātou mau parau riʻi ʻāpī, teie nā parau huru rau nā tātou nā mua roa. Teie ia ʻati tei tupu nei Papeʻete i nā pō nei, hōʻē vahine nohoraʻa ʻore, tei pātia i tāna tāne i te piti, i te tipi, ʻua tātamaʻina rāua, tupu atu ai teie fifi. I teie vahine, ʻua tuʻuhia i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te mau mūtoʻi, ʻua roaʻa atoʻa ra i te feiā ārai ʻati i te raveraʻa i teie tāne, i au i te mau parau riʻi ʻāpī hopeʻa teie vahine, tei rave i taua ʻohipa i nā pō nei, e maʻi tōna i te paia nō te manava. Haere atoʻa tātou i ʻArua i te pā tahatai nō Lafayette, hōʻē taʻata 40 tiʻahapa matahiti, tei faʻaruʻe mai i te avatea nei mea paremo. Tūraʻihia ʻoia i te ʻōpape, ʻaita i roaʻa iāna i te hoʻi mai i te pā tahatai, ʻua tiʻihia atu ʻoia i te tahi feiā ʻāpī nā niʻa i te ʻiri tīpapa, ravehia atu ai ʻoia i te mau faʻehau tūpohe auahi, ʻAita rā te taʻata i ora mai, ʻua faʻaruʻe mai teie ʻati, te piti raʻa ia o te ʻati o tei tupu nei i roto i teie nei ʻoire, mai te ʻōmuaraʻa o teie nei hepetoma, teie nei ʻutuāfare tei topa i roto i teie nei ʻati, fāriʻi mai tō mātou tāpaʻo aroha. ʻUa here mā, haere mai tātou i niʻa i tā tātou atoʻa parau ʻāpī, teie hoʻi ia parau o te hīroʻa tumu, te faufaʻa tumu, tā tātou i ora nei i te roaraʻa o teie matahiti, 2024, hiʻoraʻa nā tātou i teie pō, te faʻaoraraʻa mai o teie nei reta o te K, i roto i tā tātou pīʻāpā, i te haʻamauraʻa i te tahi mau tataʻuraʻa, mai te Siva Afi, haʻapāpūraʻa hau roa atu faʻaineinehia mai e Mere Teato. Premier prix, Huratau, est attribué à Hitireva! Fārereiraʻa pāpū teie i roto i te matahiti i te pae o te hīroʻa tumu māʻohi, te parau nō te heiva i Tahiti. Nā te pupu a Kehaulani Chonky i haru te rē mātāmua nō te tuhaʻa Huratau. I te mau matahiti maʻiri ʻua haru na ʻoia i te rē piti. E nō te tuhaʻa Huravatau, nā te pupu a Heitoa i haru i te tiʻaraʻa ʻaito. I te pae nō te hīmene Tumu Raʻi Fenua, nā te pupu Te Pape Ora nō Papofaʻai i upoʻotiʻa mai. ʻAita te mau pupu ʻori tuiroʻo e haʻaparuparu nei i muri i te heiva i Tahiti, tē tataʻu atoʻa nei rātou nō te hura tapairu. Teie matahiti, ʻua rahi aʻe te mau pupu tei tāpaʻo ia rātou i te pae o te manihini, e mau pupu nō rāpae mai. Nō te mau taureʻareʻa, nā te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Hao i haru te rē mātāmua o te heiva taureʻa. ʻĀpeʻehia e te mau tuarua tei haru ʻē na i te rē mātāmua i te mau matahiti maʻiri, Makotevane e ʻo Taravao. Matahiti 2024, ʻua ʻiriti atoʻahia te tataʻuraʻa ʻori ahi i te fenua. Hōʻē tuhaʻa teie nō te tataʻuraʻa nā te ara Siva Afi. ʻUa hoʻi faʻahou mai te taurua nō te fenua nō Tuhaʻa Pae i faʻatupuhia hōʻē hepetoma te maoro i Pīraʻe. ʻĀvaʻe Tiurai, ʻua riro te rauraʻa o te mau faufaʻa tupuna e te hīroʻa tumu a te fenua ʻEnana ei faufaʻa pāruruhia i te hau ʻāmui. 30 matahiti te rohi noa raʻa, teie matahiti, tei roto te fenua ʻEnana i te faufaʻa tumu pāruruhia e te UNESCO. Ça a été vraiment une joie immense, un moment inédit, mémorial et inoubliable. ʻĀreʻa i te faʻatereraʻa hau fenua, ʻua taui atoʻa te faʻatere hau nō te hīroʻa tumu, ʻua tuʻuhia ʻo Eliane Tevahitua i Tahiti. Nā Roni Teriipaia e amo teie tiʻaraʻa o te faʻatereraʻa hau nō te pae o te tāʻere. Te reira paha te mea rū, haere atu ai tātou i te kāʻati o parau ra i he mea paraparau. ʻUa umeume atoʻa te pae o te reo, ʻoia hoʻi te ʻōpuaraʻa a te fare vānaʻa e faʻaō te reta K i roto i te pīʻāpā o te reo Tahiti. Haʻafaufaʻa i te nuʻuraʻa o te reo e tōna haʻapiʻiraʻa i te fenua, te tumu parau ia i tāpeʻahia mai e Leocadie Froger Karine Vahine, nō tāna māʻimiraʻa i te tuatoru. ʻUa riro mai ʻoia ei taote ʻaravihi i te pae o te reo. Matahiti 2024, haʻamata atoʻa ai te faʻahiti i te parau nō te tapa, ei rāveʻa nō te faʻahotu te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa. Te fā, ʻia riro mai teie tuhaʻa ei tuhaʻa pāpū ananahi, nā roto i te faʻahoturaʻa, te tapihoʻoraʻa, e te haʻamauraʻa te tahi haʻapiʻipiʻiraʻa. Hōʻē atoʻa ʻohipa faʻahiahia i tupu i te pae o te ʻupaʻupa, ʻoia hoʻi te huriraʻahia te mau taʻi a Mozart, hīmenehia e te pupu Bel Canto, nā roto i te reo Tahiti. ʻŌpuaraʻa teie a Gaby Cavallo, ʻo tei faʻaruʻe mai teie ao. Mātāmua nā pā. Te tahi atoʻa ʻaito i te pae o te tatau ʻo tei faʻaruʻe mai teie matahiti, ʻoia hoʻi ʻo Tāvana Salmon. ʻOhipa ʻāpī atoʻa nō te faʻahope roa, ʻua ʻiritihia te tahi fare puta nō te nūnaʻa nō Huahine. Fenua herehia e Bobby Holcomb e Henri Hiro. Terā mai te pūʻohuraʻa o te roaraʻa o te matahiti i te pae nō te tāʻere, haere mai tātou i roto i te tuhaʻa o te motoraʻa. Toru matahiti i teie nei tō teie ʻaito nō Farāni nō te matahiti 2005, 2007, Ramata Iotua, faʻataʻaraʻa i tōna taime nō te haʻapiʻiraʻa i teie feiā ʻāpī o te mau aroa, i te tūʻaro o te moto. Teie mahana nei, 50 tiʻahapa rahiraʻa o rātou i arataʻihia ra i teie nei ʻaito, haʻapāpūraʻa hau roa atu. Andy Ebb. Nō Rurutu mai teie ʻaito, ʻutuāfare ʻitehia i roto i te ʻohipa moto, e inaha, te teina teie o nā taeaʻe tei riro nā ʻaito nō Farāni e nō Pōrīnetia, mai te matahiti 2005, tae atu i te matahiti 2007. ʻUa riro ʻo Ramata ei ʻaito moto i roto i te tuhaʻa 60, 70 kiro. Nō roto atoʻa mai ʻo Ramata i te mau aroa, te tumu ā tiʻa ia ʻoia, e fāriu i niʻa i te feiā ʻāpī nō te mau aroa, haʻapiʻi ia rātou te vārua o te motoraʻa, mai te faʻatura, te autaeaʻeraʻa, e te tiʻaturiraʻa i te hōʻē fā i roto i te oraraʻa. ʻAita atu e fā e tītauhia ra e Ramata, arataʻi te feiā ʻāpī i rāpae aʻe i te aroa o te mau ʻohipa ʻiʻino. Mai te peu e ʻaore paʻi mai te haere i poromu, e reti paʻi mai te itara, e nā ʻō mai ra vau, e poro te mau feiā nā muri iāʻu, poro nā parau mai jeune tō vau haere tō iō nō poromu, e nō reira vau e, nā e poro rā, arataʻihia roto mai vai mai tei. Te mau parau vānana te, te mau parau e ʻo ʻāmurihia, ʻo faʻaʻite te hini, absent atu ra, mā, ʻo te vai nā tō tupe. E ʻanaʻanatae rahi tō te feiā ʻāpī, tiʻaturiraʻa rahi tō rātou, e nā te ʻaravihi o Ramata e riro mai ai rātou ei ʻaito atoʻa i roto i te ʻohipa moto. J'adore ce sport et ça me permet de me défouler. T'es là, ouais, on aime ça, la boxe. I mua i teie ʻohipa e ravehia nei e Ramata, tē ʻite pāpū nei te mau metua i te tauiraʻa rahi o tā rātou mau tamariʻi, ʻaita rātou i roto i te mau ʻohipa ʻāmuimui, ineine atoʻa teie mau tamariʻi i te pāruru ia rātou iho i te haʻapiʻiraʻa. Mea faʻahiahia roa. Nō terā parau hui ʻāpī haere nei nā roto te ʻoire motomoto hā nō te taʻata. Teie nei e rave mātou atu ia rātou ʻō nei. Haʻaputuputu ia rātou ʻō nei. Teie nei paraparau atu ia rātou i ʻere i terā mau ʻohipa mai terā. Rahi o te mau piahi a Ramata e riro nei e taʻata moto faʻahiahia, ʻāreʻa te tahi ra, ʻua manuia i te haʻapiʻiraʻa. Nō teie rā matahiti 2025 e fā mai nei, tē faʻaineine nei ʻo Ramata i tāna mau taʻata nō te haruraʻa ʻaito nō Farāni, e nō te aha ʻaita, ʻaito nō te Heiva Tūʻaronui. Mau fā teie e faʻaitoito tāmau nei teie mau tamariʻi i roto i tā rātou mau faʻaineineraʻa. Mai hoʻi mātou tātou ʻua taʻa ʻē atu ai te faʻaararaʻa hopeʻa mai roto mai te tiʻa o te hau Farāni, e hora i te ʻetaʻetaraʻa o te mau hiʻopoʻaraʻa i niʻa i te purōmu, haʻapūaihia ra i te mau taime o tā tātou i teie nei, 39 rahiraʻa taʻata tei faʻaruʻe mai, mai te ʻōmuaraʻa o te matahiti, tae mai teie mahana, 34 rahiraʻa o rātou i te matahiti maʻiri, te tumu rahi, te ʻava, te ʻavaʻava taʻero, te tereviti, te terevitiviti atoʻa ra. ʻEita te mau mūtoʻi farāni e faʻaherehere, faʻautuʻahia te taʻata e ʻōfati nei i te ture purōmu, faʻaararaʻa atoʻa ra i tāua te nūnaʻa e vai ra, ʻia hua i teie nei mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti. Terā mai, i niʻa i teie nei tumu parau hope roa atoʻa teie nei veʻa nā tātou, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō teie pō mahana pae nei, nā roto maʻa te miti tā tātou nei veʻa nā roto i te reo farāni, ʻarautihia mai te roaraʻa o teie nei hopeʻa hepetoma i rarahu maha, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha, pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.